wajahnya. Teman-teman, kita udah nyampe di pesantren Raudhatul Ishlah ya. Ya, ini ikon pesantren ini nih, jembatannya canggih nih. Di sana kita bisa lelet empang. Yuk sob. Itu atasnya. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Dengan ini kami perwakilan dari saudara Abdullah ingin menyerahkan satu unit molen, dan insya Allah mudah-mudahan di sini bisa lebih manfaat ya. Amin. Dan disimbolisasi dengan engkelnya. Angkat toh. Wih,